perawatannya kan begini aja ya. Iya. Iya. Tidak ada hal yang coba mentok. ah Mentok. ya iya catat nih. Oh. Come on. Yo. Coba. Terus. Terus. Ya lopot tapi. Oh, iya barang kasih sedikit. Ini ada barang kasih nanti. Kamu kurang Ya. Ori kurang kan harus. Ini kan bebas ya. Oh berarti Iya. di hari ini kurang kan harus. Nah iya. Hari ini kurang kan ya. Mesinnya Sehingga bisa ke sana ya. Memang bekasnya ya norok ini kan. Iya nggak bisa. Jadi otomatis di itu kan. Iya. Sip. 3 cm. Perkiraan 3 cm. Yang jadi ukuran ini. Iya jadi patokan. Ini nggak jauh terus ya kan? Hah? Jauh. Iya. Jauh berarti kurang kasar.
Ya kan Ya. tok kan, nyaman kan. Top soto. Ada ya? Tok nyaman. Lo nyaman, api lah nyaman. Tapi taruh dulu. Anu dulu. Tapi tok petoron boleh maksimal yo. Hah? Petoron. Ini kan nakal. Iya. Mate, lu deh kok. Hah? Ini mau kan? Iya saja. Oh iya. Iya. Yang klop. Ini kan belum dipasang ini ya. Belum. Iya. Ini belum. Ya wis. Coba turunin, turun. Pasang dulu. Apa nah? Gampang deh. Ini dok gelut buatnya. Enggak, turunin nggak ada. Petoron nggak ada. Terus. Full. Buka toronnya. Cuma tanya muai. Gimana kayak ngangkat itu dia berapa sebab ajarnya misalnya. Iya. Angka itu. Angka tanah bisa. Hah? Bener, full laki ke bawah. Full laki ke bawah. Terus.